Pula kan kada no triple channel ni tegi no lamsogo ngai tini pai ga halo bojak mani hat bisika ha ke o jaga go je ni hal mung rok ba je ni traditional je ni kan mung sun mung age ni sri city ni no tegi je tini o jaga go hal mani bising te bom hai rok so le gui to omoto hai kok khai sa bai pirok malia khanai kisa kok lok nai kok ka hai ki sung jotono kini ki pasara kini ki samas ra jeng sini kalsa bai kisa salai thangai la ha ade bono tisawani bangai ane saksora ni waso mumbai sini kalsa no tisa piwani bangai ang sini kalsa ni dress bomang ro jotono nai sini ri borok baita bo hai khlai be ang sing jamane 2017 sini ang sing mani sudo oro sudo hodang ha sini Tripura ni amtai teh sini halak festival kai saya sini kui su hondu ba sini teh orang bangma dal bidal tong yang teba ama hai teh ra ubo teh hayo angkelang kelang aja mane ini orang bisi sini kalah halak festival kali mane sema sini angkirin sema telemora kirim ha akalai orang kirim kai jaka oke ane kalmari dong oke asal ko Semara ko bui sabai yo morogo sago kumai ro kana wo sini kalta nomba sini ornament ro nomba teksa kalai ro kada snawi thaja mano nai sat thama baina semani sai taklai ho teksa kalai ke tak alai to ngete ka sa sengmung tongkha mala ro aboro ngke bufuron je nang thala ro amo snaka ro jengkha abono kisa saigna boro nang puila saka 2017 sini 2017 sini ang seina ha puila se bui sumela Korea puja hada Korea mela apa nang puila phala seyo 2017 boni ya golo lockdown ro thang baila ha boni kai tulu khai tabok lang kono ma bai ngete ka sengmung par da tonghori te ka sengmung tongkha amo hai nang nini rang tang ro je sini bro ni sri city ni kamung sumo ro no tei ge nini personal ka sa duan dok sob ro khlo ja de ta to amo hala ane le kureja ang khe home delivery sino home delivery ane personal mane kaisa jaga thai khlai boi duan ko haino le kureja phanok ro le ang samatia hoda office agartala kelur bagan aro tongo jawo aro ni khlai boi no ang all three project jaga ang obo ma hawo ei order ma hawo ar na khat tung jawo ta obo ha taklai ni thal mong jawo de semaro ni sekte sama hai ma tongo ka asa khaye jung joto tri pasarong no texas ni kalsa ni bangai hada mon kisale luga ko ka yang mawa jawo ta ngete ka nini dukan bo mora aboro kisa ani dukan mo khara tongo Tripura ornaments and traditional culture hone kaisa mane saboi komai ka bari ro bang ma thang kha যেমন জামশেদপুর হাইরো বাং থাঙ্গै मा फालां सेप माव yang hal pe do November mas acha angke dara nini mengke hambai sorbong engai sarkar tik jomatia kasko ni engai kam de boni go nun chini do kharo na yema no bo kabang mano abo ha chini broni bangi kabang mano rang tang ro te ri sa ro ka khai ro abo ro mo phalei botongo te bag ro botongo nro nai mano kishor jomatia burburiane engai